IFM News Regional. Idol John, come in. Nang rugin na si Panagibuno nga Land Transportation Candon District Office, Kirigiti Tricycle Operator and Drivers Association. When no to the plate, manipuliti baklaga ti ahensya. Sigun na ti pakaammo, malaksit ti dahi takit kaligaguman pa ti ahensya. Ang malikligan na ti panakaramat dagiti peke aplaka, agresulta iti kolorom a behikulo. Bata dati LTO, dati pa ti commitment da. Kapnon ang kalina ti road safety, panakaistim pati vehicle identification. Ken mang parnoy ti kinaresponsable dagiti drivers ken operators. Babay na ti panakalimitar dagiti unregistered units ket ito'y atong tulungan met ti LTO dagiti behikulo amang sabet ket dagiti regulatory standards sa sunaornos ken nagnataltalged met laeng ti transportation system. Kaputi daytoy ket kinutigot ti LTO Candon dagiti miyembros ti TODA ang makikoordinar dalaeng kadagiti nakaibilangan da nga stasyon kiniti distrito para itil alisto apan naka-iproseso dagiti plaka na. Kadwa iti 99.5 FM Lawag, Idol John, Medicine, Katang,